tapi tunggu dulu Bapak. Kulihat orangnya nanti ya. Ular ada ke tidak? Apa? Ya sudah, kalau begitu kau sabar di sini. Kau datang ke mana ke sini? Kau jaga ya. Iya, iya, tenang saja. Mama, itu bunyi apa tuh? Ah, Bapak macam putra tahu saja. Sebelum hujan kan ada guntur toh. Petir adalah loncatan-loncatan listrik dari satu awan ke awan lainnya. Loncatan yang bermuatan listrik jutaan volt itu saling bergesekan dengan udara hingga memunculkan bunga api. Inilah yang disebut kilat. Pergesekan itu begitu hebatnya. Ia membelah, menabrak, dan menekan udara di sekitarnya. Benturan-benturan ini begitu kerasnya sehingga menimbulkan suara yang menggelegar. Menjelang akhir tahun, intensitas hujan di Indonesia akan semakin meningkat dan biasanya ketika hujan disertai dengan petir. Dan ternyata fenomena petir bisa dengan mudah kita jumpai di kehidupan sehari-hari. Ketika kita berjalan di atas karpet dan kemudian memegang gagang pintu, terkadang kita akan merasakan sensasi kesetrum. Itulah fenomena petir dalam skala kecil yang dinamakan listrik statis. Listrik statis bermuatan listrik yang sangat kecil dan hanya berada di satu tempat selama beberapa saat. Listrik statis dapat dibuat dengan cara menggosokkan dua benda secara bersamaan. Sedangkan fenomena petir yang biasa kita temui di langit merupakan fenomena yang sama namun dengan skala yang lebih besar. Pada awan hujan atau awan cumulonimbus, terdapat partikel es yang bergesekan satu sama lain yang menyebabkan meningkatnya muatan listrik di dalam awan. Seperti yang kita ketahui, terdapat dua jenis muatan listrik yaitu muatan positif dan muatan negatif. Kedua muatan ini bekerja persis seperti magnet, di mana muatan yang berbeda akan saling tarik-menarik dan muatan yang sama akan saling tolak-menolak. Pada kasus petir, awan hujan bermuatan positif pada bagian atas dan bermuatan negatif pada bagian bawah. Ketika ada benda yang bermuatan positif mendekati awan seperti pohon, menara, dan petir akan menyambar benda tersebut. Jadi jika ada mitos yang mengatakan bahwa petir tidak bisa menyambar di tempat yang sama adalah salah, karena faktanya banyak menara, gedung, maupun pohon di dunia yang tersambar petir berulang kali. Semua petir yang menyambar memiliki suhu yang sangat tinggi dan panas. Inilah yang menyebabkan suara guntur terjadi. Hal ini terjadi ketika setiap partikel yang ada di udara menerima panas yang sangat ekstrim dari petir, sehingga setiap partikel yang terkena petir bergerak sangat cepat yang mengakibatkan partikel dengan suhu lebih rendah di sekitarnya terlempar jauh dengan sangat cepat. Dan pergerakan inilah yang kita dengar sebagai guntur. Karena kecepatan cahaya lebih cepat daripada kecepatan suara, maka petir akan terjadi lebih dahulu kemudian diikuti suara guntur beberapa detik kemudian.